Molweni. Ndithi mandithathe lithuba ndincoma oosisi bamaXhosa. Kudala ndihamba kudala ndibona akakabikho onjengani. Ninendlela nje eyodwa eyohlukileyo engafaniyo neyabanye yozi-expressa xa nithetha. Ndinicinga ndiqhuba kweli Rhawuti ndimamele le GPS indirectayo. Ubhizi lomlungu Shem uzamba polite uthi in 5 kilometers turn left. Turn left. Ngoku ndiyabona lo left ingathi ndisendaweni erongo, ndiyazidlulela nditheni kula left. Ithi please wait, recalculating. Uba if ibingusisi omXhosa, hayi kaloku ndiyanazi nina, naziwa ndim nina. Beningazuyingena loo nto. Okokuqala benizawuthi mamela ke bhuti, uzujike left kulaa kona uNozibele wayiqhotyelwa kuye nguCobani. Eyoba uNozibele wayiqhotyelwa phi nguCobani kuzawufuneka uyazile ntanga awuna-choice. Hayi ke xa kufikwa kulaa kona azithulele usisi wabantu uthi usawugqitha athi awujikanga. Hayi ke mos kucacile wena uyazazi uba uyaphi. Mamela ke mntasekhaya, ungaphinde ndihluphe ke mna ke, uyazazi uba uyaphi, uzazikroqela ke bhuti, uzazibona izipili zikhona, ndimkile. Nini ke abo sisi bamaXhosa, I love you guys. Sharp sharp.